Panyiyuan krama Hindu ring Kota Denpasar ngamiletin upacara panglukatan agung Banyu Pinaruh sane magenah ring Pantai Mertasari, Sanur, Denpasar. Manggala Prawartaka Karya Pandita Sanggraha Nusantara, PSN, Provinsi Bali mapangarsa, pinaka tetujon pamargin puniki antuk nuntun krama mangda sida ngamargiang upacara Banyu Pinaruh sane patut. Kawentenan panyiyuan krama Hindu ngawit daweg galah 6 semeng sampun ngosekin Pantai Mertasari Sanur. Akehan krama rauh kasarengin keluarganipun antuk ngamargiang upacara panglukatan agung Banyu Pinaruh, rahina sasampun rahina Saraswati. Sane pinaka cihna antuk nyuciang angga ring sakancaning mala malarapan piranti toya pangruhan. Sakadi sane ketah, krama Hindu akeh ngrauhin genah mata air utawi pantai antuk nglaksanayang panyucian Banyu Pinaruh. Pinaka tetujon upacara puniki antuk nyokong saha ngicenin edukasi majeng krama Hindu. Pandita Sanggraha Nusantara sampun rajeg ngamargiang upacara panglukatan agung Banyu Pinaruh sakadi ring warsane mangkin, sane kakantenang sampun kamargiang kaping tiga. Upacara sakadi puniki kamargiang sinarengan ring makudang kabupaten kota ring Bali. Upacara panglukatan agung Banyu Pinaruh kaenter olih sia diri sulinggih. Samian sulinggih sampun nyiagayang sia soroh tirta panglukatan, sakadi Tirta Gangga, Tirta Siwa Baruna, Tirta Baruna Geni, Tirta Setra Gemana, Tirta Wisnu Panjara, Tirta Siwa Geni, Tirta Sanjiwani miwah Tirta Buddha, Tirta Wana Gemana, taler Tirta Marga Kemana. Pamargin upacara kadulurin antuk ngamargiang upacara macaru, kadagingin antuk ngulemin sakancan buta, muktiang caru, miwah nyomia buta kala. Raris kalanturang antuk ngamargiang upacara pakelem ka segara miwah mendak Betara Tirta ring tengahing segara. Sasampun pangubaktian sinarengan puput kamargiang, raris panyiyuan krama Hindu punika rauh ring ajeng sia diri sulinggih antuk ngamolihang sia soroh tirta panglukatan Banyu Pinaruh. Manggala Prawartaka Karya Pinandita I Wayan Dodi Arianta maosang, mungguing ring pamargin puniki mawinan akehnyane krama Hindu sane durung majanten uning indik unteng upacara Banyu Pinaruh. Dane maosang upacara Banyu Pinaruh sampun sida mamargi antuk masiram ring pantai, nanging kasujatianipun upacara Banyu Pinaruh sampun sapatutnyane kaenter olih angga sulinggih, mangda sida ngamolihang sarwa tirta suci panglukatan. Upacara panglukatan matetujon antuk ngamanggihin kasucian buana alit miwah buana agung. Tiosan punika, panglukatan agung Banyu Pinaruh puniki kaaptiang sida nangiang rasa eling spiritual saking krama Hindu antuk nelebang ajahan Tri Kaya Parisuda. Upacara taler nenten wantah nyuciang ring sajeroning angga sarira kemanten. Sasampun ngamargiang panglukatan, krama Hindu kaaptiang sida ngabecikang ring sajeroning manah lan parilaksanaipun. Jadi, harapan kita dengan pelaksanaan Penglukatan Agung Banyu Pinaruh ini, yaitu akhir-akhir ini, jadi terjadi kemerosotan moralitas. Jadi, kita harapkan dengan penglukatan ini, jadi timbul kesadaran spiritual, khususnya umat Hindu, juga terjadi harmonis antara hubungan sesama manusia. Begitu juga meningkatnya kesadaran terhadap Tuhan itu sendiri. Panglukatan Agung Banyu Pinaruh inucap taler kasokong olih Pemerintah Provinsi Bali miwah PHDI. Prawartaka Karya mapangarsa, Panglukatan Agung Banyu Pinaruh puniki sida rajeg kamargiang nyabran warsa. Pamargin panglukatan kamargiang becik, mangda sida pinaka panaut pariwisata spiritual sakadi upacara Maha Kumbh Mela ring India sane taler maunteng antuk panyucian. Riasa Bali.